Hello guys, phung kaham jotono no hai lam sukphi ang kwtal vlog o hari tupi rok thupjak. Hinkhe o bwkhwnai kwlainai sini ang khengliya haikhe no mamung song tongkha, tabuk hinkhe ang phungni mamung song tongo. Tamo songkha hinkhe phantok bai aluk kwtal, miya paitumani abo berem bwtwi, hinkhe tei mungsa khe hai aluk no aluk mosteng. Hinkhe no naitongdi sini mosteng no. Ka moso yogwi tongo. Hinkhe mo khe to phantok berem bwtwi ko ekdom gorom gorom kutung kutung hoko lung lung khe sogwi tongo. Songwi tongo, sogwi tongo hinjak. Tabuk aro dhoniya rinai, hinkhe mosteng tok karkha moso yogwi. Hinkhe aluk mostengo berma ri hinkhe kisa khwio hinkhe masa rinai. Hinkhe to omo khe aluk sirigwi akwini toni khe ta ruknai. Tao moso tei kaisa tongkhu. Hinkhe chakhwlwng papa hinkhe to aluk mostengo berma rwkhe joljago hinkhe bono khogwi se ma rwgwnai. Tabuk khe ko dhoniya rikha aswkno gorom gorom. Hokolung se sijak eko dhoniya rikha. Tabuk karisina aswk sang paliya aswk paliya aswk aswk paliya ma saisi lab kwrwikha. Hinkhe mo aluk rugwi rwkha boksa rwkha hor bai rikna. Tamo karisinai to berem bwtwi hinkhe tabuk twi khogra naikho gola twi kwrwi selo bo twi thagwi tongkha kol se sebo maru. A kol no nasle sukha hwnwi kol ma sebo hinkhe tabuk twi khogra na nokhla bo lepajaknai tongo haini hai. Hinkhe noroi mai le phiro haini hai. Chwngno diko joto mai khurwi nalaikha, wngkha babuni, wngkha amani, phatok berem bwtwi, chwngno phatok berem bwtwi, tei budukni mangso bai sapijak, buphani mai, wngkhani, o aluk mosteng, miyan mangso, phatok berem bwtwi, phung asiri khe berem bwtwi rok thasongo, tabuk mai chagranai, thas hani bwtwi rok nungo mokhe. Hinkhe tabuk chalgana, ulo chabai kubai, mai bai sinta. Amoni kothok ya. Tamo? Omo thok, thok ba. Aluk mosteng kothok. Hinkhe phatok berem bwtwi kothok. Phatok berem bwtwi, nangphuru song song. Tini twi jora song nang se. So tabuk mai chaya kubai bathakgwi tongkha ani budung bai hera. Ai suit kwtal phunukma. Ai suit kwtal. Suit kwtal paitumani miya hwnkhe bo tabuk. Ani budung tongma phunukna. Nwng dudu cha? Lachiya de dudu chanani? Lachiya? Tutu, tutu. Hello guys, ning ke dadu sa ke. Hello guys, ni sadi. Sotone. Ma. Baba. Baba. Abung to phari jak sana si. Satung asuk tong, satung tung tung ke da. Motor kaisa ke do, motor kaisa ni phunukgo no. Tungke. Oh, no koisa jak na. Tungke, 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 naka, naka, adi jena. Bura asuk sala. Tati ya. Satungo. Kini bung tang ko ma. Saji mangkho? Tamo? Mami dati buma. Ni papa ni ke? Papa dati buma. Yaman ke? Kebetu buma. Oh. Kisa moni phung ni ke? Isi. Jotono tata ulo mai le phira nandi. Jotono tata. Mama.